إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، enn de bann etap dan lavi di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, se lor 6em Hijri, kan Lislam pe koumans prevalwar, li desid pou ekrir bann let a bann sef de bann tribi, de bann landrwa avwazinan. Antan ki enn profet, li bizin o minimem fer zot kone Lislam se kwa. Answit, li invit zot ver Lislam san ki li met okenn obligasion lor zot. Let la al ver sis, enn ladan, li apel Ath-Thumama. Ath-Thumama, li parmi bann ki pli ot dan sa sis la. Li ti pe kontrol landrwa de Yamama, ki trouv dan lenor, an-Najd. Li ti enn kalite tiran ki bann la pa mem pans pou dezobeir li. Pa dezobeir li, pa mem panse. Si koumsa li ti ete. Kan sa let la vinn ver li, li lir, koler dan li, li desir let la e li dir, "Mo pran langazman pou al touy Muhammad." Letan pase, li'nn bliye ki li'nn dir. Enn parmi so bann fami rapel li, "To rapel ki to ti dir, o Thumama, ki to pou al touy Muhammad?" Li dir, "Wi." Bann dir, "Be, nou pa'nn trouv twa." Li dir, "Oke." Li dir li pou fer li, li sorti, li ale, li zwenn parmi bann sahaba, li touy zot. Ariv enn moman, parski le pelerinaz, Umrah, Hajj, ti ena mem avan Lislam. Tawaf ti ena mem avan Lislam. Li, antan ki enn Arab, li dir li pou al fer Umrah. Pou li al Makka selman, li bizin pas dan Madina. Li bizin pas dan Madina. Sa moman, sa ler ki, apre kelke tan, kan li'nn sorti pou li ale, dan Madina, Lislam pe koumans prevalwar, bann sahaba marse mem andeor Madina, gete si ena kit lennmi pe rod vinn atake, gete si ena kit danze. Zot trouv enn dimoun lor so samo, zot blok li. Parski li pa enn sahaba, oke, ki to pe fer kot laport Madina? Zot blok li, zot amenn li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam gagn nouvel ki zot blok enn dimoun, li dir, "Atas li avek kolonn dan masjid." Atas li avek kolonn dan masjid. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam vini, li get li. Li get bann la, li dir zot, "Zot kone kisannla sa?" Bann la dir, "Non." Li dir, "Li mem Thumama. Sa tiran ki nou ti ekrir let, parmi bann plis la, la, li mem sa. Bann mem pa kone sa ki zot amene la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam get li, dir li, "O Soumama, ki to dir? Koze, koze tomem." Li dir, "O Muhammad, ena parmi to bann konpagnon mo fek touye, gayar. Donk si to touy mwa, disan pou disan. Si to pardonn mwa, mo kone to, mo pou rekonesan anver twa. Si to demann enn ranson pou larg mwa, mo pou donn twa sa ki to demande." Leprofet net fer so bann fami, fer bann sahaba kone, kontign okip li, pran dile depi so samel, li mem li so samel, kontign donn li manze bwar. Kontign donn li manze bwar, selman to res atase. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ale. Landime, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam revini, redir li, "O Soumama, ki to pou dir?" Li redir parey. "Si to touy mwa, be, mo'nn touy to bann konpagnon. Si to les mwa ale, mo pou boukou rekonesan anver twa. Si to demann enn ranson, sa ki to demande, mo donn twa, liber mwa." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa dir li nanye, li revir ledo, li ale. Kontign donn li manze, bwar tou. Trwaziem zour, revini, repoz mem kestion, regagn mem repons. De la, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, li get so bann konpagnon, li dir zot, "Liber li." Hein? Liber li, les li ale. Bann la, Leprofet inn koze, zot ekoute, zot liber li. Li ale, li pran so samo, li sorti. Li ariv dan enn plas inpe lwin avek Masjid Nabawi, anba enn pie tam, li gagn enn pwi delo, li pran enn bin. Ser frer, ser, li repran direksion Masjid Nabawi. Li rant dan masjid, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe asize ek so bann konpagnon, li dir, "O Muhammad, to mem dimoun mo ti pli deteste ki ena." Ankor li dir li dan enn fason, "To mem dimoun so vizaz mo ti pli deteste pou gete. To mem relizion ki mo ti pli deteste lor later. Se sa plas la mem ki mo pli deteste pou vini." Li dir li, "O Muhammad, to mem inn vinn vizaz ki mo pli kontan pou gete apartir zordi. To relizion inn vinn relizion ki mo pli kontan azordi. To lavil inn vinn lavil ki mo pli kontan azordi. Ashhadu an la ilaha illallah." Ser frer, sa se etap ki'nn pase dan lavil de Madina. Lagrann kestion ki nou poze, be kot inn dir li Lislam la? Kot inn invit li? Kot inn donn li enn pamflet, inn dir li zet enn koudey touzour lor la, to dan masjid mem. Apre taler nou gete. Personn pa fer nanye ar li. Me selman kan inn atas li dan masjid, kan li pe trouv va-et-vient ki ena, kan li trouv konportman de bann sahaba, kan li trouv zot fason koze, kan li trouv ki bann la vinn fer dan masjid, li al gagn enn lot limaz de Lislam, de sa ki li'nn tande kan li ti dan Najd. La, li al gagn vre mesaz Lislam. Parski li dan masjid, li pe temwagn tou devan li. Kan li trouv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam vini debout pou fer namaz, answit li koz avek so bann konpagnon, li trouve, be, pa pe insit zot pou al lager, nanye la. Li temwagn sa pandan 3 zour, san dir li nanye, li konvinki, li retourne, li dir shahada. Ser frer, ser, din Islam, se enn din ki nou pa tradir li par relizion, me se enn mod de vi, lafason ki to viv, ki to panse, ki to gete, ki to koze, ki to amenn to travay, ki to amenn to lavi de toulezour. Pou nou gagn li, to pa pou gagn li lafason ki BBC, ki France 24, ki Televizion Nasional, MBC, nanye donn twa. Pa koumsa ki to gagn sa. To gagn sa kan inn dir twa, Allah ek Muhammad inn dir. La to kone li koumsa. Pa lakoz li lor to lekran, vedir li bizin limaz de Lislam. Fos. Lislam se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala ek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir. Pa mem to 10 komannman. Ena aprann listwar de Mousa alayhi salam, enn gran profet. Kouma to kone? Mo ti get dan 10 komannman. 10 komannman vinn to referans pou din. Ayo, mwa, mo pa get fim. Enn sel fim mo gete, ki fim? Risala, Le Message. Ah, to pe konn to gagn sawab tou la. Lor sak minit to gagn 10, ki sa? Nou pe pran nou din avek Hollywood. Nou pe konpran li dan bannla zot fason. Deziem etap ki nou vini dan nou introdiksion, ser frer, se ki Allah subhanahu wa ta'ala, so din, so relizion, so mod de vi ki li met nou, se enn din fitra. Fitra ki vedir? Fitra vedir natir, enn kiksoz natirel. Vedir si ou les ou koumsa la, ou aksepte Allah ou. Ou pran enn dimoun, ou larg li dan Amazon. Pa sit la, hein, lafore. Letan ou dimann li Bondie, li dir ou enn sel. Pa les li inflianse avek okenn parol, parski so fitra, so natir, fer li rekonet enn sel. Sa fitra la, samem ki nou apel natir insan. Ena insaniyet dan nou. Imin, limanism. Ena sa dan nou. Sa relie nou tou sa. Sa ki Allah dir nou, "Wa laqad karramna bani Adam." Nou finn onor zanfan Adam. Zanfan Adam ena kisannla? Zanfan Adam ena Ismail, ena Siva, ena Vishnu, ena Jean-Louis, ena Cheng. Tousala zanfan Adam la. Sa bannla ki Allah inn dir, nou finn onor zanfan Adam. Ena sa pwin imanism ki zwenn zot tou la. Zot tou inn vinn enn imin. Answit, lakum dinukum waliya din selman. Mo konpran to enn dimoun kouma mwa, me selman mo pa vinn partisip dan to relizion, e ni mo demann twa vinn partisip dan mo relizion. Lor la nou kler. Sa la nou pa pou kapav fer konpromi. Mo relizion dir mwa koumsa, bizin respe twa, wi, me selman mo relizion pa dir mwa bizin partisip avek twa. Sa la non. Donk, nou ena sa aspe ki relie nou la, limanism, nou tou zanfan Adam. Answit, nou ena sa aspe ki pou diferansie nou la, se nou din. Apartir de sa din la, sa ki pou vinn nou fason vwar lesoz, parski dan din la montre nou kouma pou bizin azir avek enn lot ki pa mem relizion avek twa. Depi kelke tan, ser frer, li deza koni sa. Me nou, nou pran li, on dirait, zis pou enn fe, enn distraksion. Me selman, ena bann bi alaryer. Pena personn ki fer kiksoz san bi. Apar li fou. Kan ou tann dir ena enn desin anime, ayo, li avek so bann ti komik, mo les li trankil mwa. To pe krwar, han? Sa ti komik la, to ki kapav fer to zanfan vini? Ena bann seri ki nou gete. Ou pe tann li zoli, ki ou ki sa, si bahouti. Wi, to pe trouve, pe montre twa kouma belfi bizin tir manze belmer. To pe resi konpran sa. Ena bann fim ki vini. Nou kontan, nou pa kontan, li inflians nou lespri. Nou pa resevwar li direk, li atak nou sibkonsian. Ser frer, ser, nou vinn dan le size. Depi lindi, ena enn fim pe vini, File Kashmir. Nou pa diskit lor fim la, la. Sa fim la, ofet, parey kouma ena JFK, parey kouma fim lor Mandela, parey kouma Malcolm X, bann fim ki relat bann fe, bann dimoun ki existe. Ladan, sa ki ou pou gagne, se zenosid. Vedir touy bann dimoun pou nanye, e finn touy bann pandit ki ena dan Kashmir. Pran li bien, e kan ou ekoute, ou ekout tou. Ou pa koup bout-bout dan ou plezir. Aret sa malonette ki ena dan ou la. Si ou met li zwe, met li zwe tou. Si inn sit ou non ladan, les ou non site alor. Donk, vreman, finn ena sa, me selman, li finn pran plas dan landrwa ki nou dir Kashmir, oubien ou apel li enn pei Anmemtan selman, ti ena bann mizilman ki alatet. Ok, nou pran li aster. Nou ap koz lor fim la, nou. Sa mo'nn donn ou enn apersi fim la. Ou krwar mo pou al dir ou bann fim la oubien fer fim la zwe? Taler zwenn mwa, mo dir ou lor ki sit ou kapav gagn li. Mo garson 12 an pe get fim pornografi, swadizan ou kapav blok fim ou. Ki fim ou kapav bloke? Dir ou pe fer enn ti mari devan nou. Ou kapav blok fim ou? Be, ki ou pou dir la? Sa ki nou bizin konpran antan ki enn imin, plis ankor antan enn selwi ki ena iman, parski nou ena enn limaz a prozekte, ki to reaksion kan enn fim koumsa prozekte? Ki to reaksion? To'nn get fim la antan ki enn mizilman, antan ki enn kretien, antan ki enn indou. Be ki to reaksion? Ti a manze? To les sa koumsa direkteman inflians twa? Parski nou pa pou gagn letan al dir ou ki dan Indian Express, li presiz ou ki trwa deseni, 1624 militan inn mor dan J&K. J&K vedir Jammu and Kashmir. Li dir ou bien ladan ena 89 Kashmir Pandit. Bann om relizie, bann la finn touye, zenosid, touye koumsamem sa. Me anmemtan, dan lagazet, dan Lenn mem, li kontigne, li dir ou, me 635 ladan, boudis, mizilman, bann lezot relizion. Kone, si nou pou al rant dan bann detay koumsa, nou pou bizin zwe fim la. Me nou, nou redir, ou gete ou pa gete, sa ou ki pou reponn. Be apre fim la, ki ariv ou? Demin, enn fim sorti, montre kouma enn lot relizion touy mousalman. Si li vre, li vre, be sa non-mizilman ki res divan to laport la, sa? Li sa, li ki'nn fer sa la? Kifer nou les bann la manipil nou lintelizans? Bann la se kwa? Aster la, mo pe sit enn touzour, taler li vinn ankor, enn se sa lekran ki nou ena la. Kifer nou les li manipil nou? Nou'nn get tou nou kiksoz aster, atann mo Google li, mo dimann twa, tou lor lekran. Tou lor lekran. Pou kwi li get lor lekran? Pena nanye aster mo anvi aprann, mo ouver enn liv, mo pena aster. Tou inn vinn lor lekran. Me selman mo kapav reponn twa reaksion enn mousalman. Demin to amenn ninport ki fim zenosid devan li, inn touy mousalman. So reaksion bizin dapre sa ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn li. So reaksion, ou kone kouma pou ete? Letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam konkerir Makka, letan li vinn lor kolinn Safa, li dir bann Quraysh ki ti pe rod li pou touye, ale sorti. Sa ki lir shahada, mo aksepte so lislam. Sa ki demann mwa pardon, mo les li lib. Abu Jahal, so bann garson vini. Abu Jahal, ou kone kisannla? Ki kalite dominer li'nn fer? Limem ki'nn touy Soumayya radiyallahu anha. Pena zenosid la? Abu Jahal so de garson vini. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir zot, personn parmi zot pa koz zot papa. So papa inn fini mor, les li. Sa ki'nn fini pase, inn fini pase. Sa pou reaksion enn mousalman ki'nn konpran so din. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. Sa bann Kashmir la ti mousalman, be li pou bizin rann so kont li osi. Li osi, li pou bizin rann so kont. Ser frer, ser, nou bizin konpran li bien. Nou pa dan Larabi isi. Nou pa dan Tirki, nou pa dan Lenn. Nou pa'nn vinn patriot, me selman nou pe res dan enn, nou pe dir li pei. Poutine soufle, nou anvole. Nou pe rod tou kiksoz pou diviz nou azordi. Pou pli afebli nou, pou kre bann lager. Ou kone lontan kan ou ti pe tann scout, Fire, Sunrise, ou dir gete, pa ti ena sa, be to'nn bliye kan to get latak Sunrise. To trouv Bay Salim, to trouv Bay Satar. Kan to get latak Scout, to trouv Jonas. Non lekip la, me selman ti ena melanz la, wi, non. Azordi, kot nou ena lafrann sa ki enn fason parle, nou diviz partou, frer. Nou diviz, nou diviz partou. Li sagrinan, mo pe sit li kom enn lexanp, dimoun la pou rekonet li, san so permision, mo pe pas sa. Enn frer, enn gran personn ki travay enn gard choum. Li dir mwa, dan so lepok, kan li ti ena pou marye, li ti pov, e li ena pou aranz lakaz. Tann sa bien, frer. Li dir, dan samdi, dimans, mo bann kamarad gard choum, ki sakenn ena enn profesion, zot vinn donn mwa koudme, sa ki mason la vinn so zour, sa ki plonbie la vinn so zour, sa ki so pint la vinn so zour. Li dir, ziska mo'nn aranz mo lakaz, ziska zordi mo reste. Mwa pe rakont ou zistwar Kasmir, Lenn, dan Moris, nou ti pe viv koumsa. Azordi, nou kre group pou nou diviz nou. Limanism, antan ki enn imin, mo nepli santi sa pou twa. Si to pa kouma mwa, to mo lennmi, enn pwin se tou. Pa diskit plis ki sa. Parski sa ki nou bizin konpran, linzistis ki pase dan Palestinn, se pa zis mousalman ki konserne, en. Linzistis ki'nn pase dan Kashmir, se pa zis Lenn ki konserne, se pa zis Indou ki konserne. Linzistis apartheid, se pa zis Nwar ki konserne, se tou dimoun ki konserne. Parski enn dimoun ki ena natir dan li, li kone linzistis pa gagn drwa prevalwar. Me kan nou pran linzistis, oh, twa sa, twa sa, las de pik, ale, les li, les li, les li, les li, les li zafer pou li. Sa rezonnman la, enn mizilman pena. Kifer? Parski Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Ya ayyuhalladhina amanu, kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist." O bann ki ena iman, vinn pou Allah bann temwin zis. "Wa la yajrimannakum shana'anu qawmin ala alla ta'dilu." Pa les to problem, to diferans ki to ena avek enn dimoun, anpes twa fer zistis. Pa fer sa. Sa parol Allah dan soura 5, ayat 8. To diferans ki ena, pa dir mousalman inn bien fer, zame. Si li'nn mal fer, to bizin kondann li. Pa les bann kiksoz koumsa vini, eksepte, si apre si nou aplik sa rezonnman la, la. Vedir, nou get dan fim, nou aplik li. Be tou le 1er fevriye, nou ti bizin desann Saint-Mars, nou rod Zilber, nou rod Henri, nou rod Kiki, be bann blan, zot bien fer dominer, zot bien tir zot manze. Me nou rezonn parey. Si zis nou pran lexanp nou landrwa, Vale Pito, Plaine Verte. Mo kone ena pa pou kontan tann sa bann landrwa la. Be mo pa kapav pran lexanp landrwa Avenue de Grand Palto. Parski bann la pena nanye ki pou reini zot apar zot palto. Si mo pran dan kote drwat laba, mo vini, mo gagn Mandil. Mo gagn Deziem, pa plis ki 100 met. Mo kontign desann, enn lot GPS, en. Mo gagn komie masjid la. Mo regagn enn Mandil, mo gagn Pagod. Mo kontign desann la, mo gagn masjid ankor, mo gagn legliz Sin Franswa, mo gagn legliz Sin Pol, Lari Magon. Ou pe trouve dan Plaine Verte kouma viv isi? Ou pe trouve dan Moris kouma li ete la? Kouma mo dir, nou pa dan enn lot pei, nou pa dan enn lot plas la. Donk, de la, apart sa lekran la, ser frer, ser, Allah, le Kreater, inn donn nou lintelizans. Pa les personn kontrol sa pou nou. Premie, pa les okenn imam, okenn pret, okenn sef relizie kontrol ou lespri. Ou intelizan ou. Ou konn fer diferans ant lebien, lemal. Wi, mwa pe konprann kiksoz dan relizion, mo poz ou enn kestion, me mwa pou swiv twa avegleman, sa la manti. Pa fer sa erer la. Deziem, ou pa les okenn politisien zwe avek ou lespri. En, sa, lot kote sa, li dan gouvernman, li pa dan gouvernman. Me li pe kontrol ou. Kan li dakor enn kiksoz, to dibout dan li, to dir foto. E trwaziem, pa les okenn fim, okenn seri zwe avek ou lespri. Si net sa, to get La Casa de Papel, to desann Labank Moris. Koumsa enn kou to pa resi kontrol to lespri. Fim la, zwe pa zwe, sa pa, enn mizilman pa santi li konserne avek sa. Me selman ki pou to reaksion, be kot lazistis ete nou pou debout. A okenn moman, mem demin to desann enn fim par seri, montre Moussalman, bann inn touy Moussalman, be nou la zis pou dir twa kot zistis ete nou la. E non pa enn mizilman pou aksepte linzistis lakoz to enn mizilman kouma li, sa se pa sa ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. بارك الله لي ولكم في القرآن، ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون. Mo finn dir sa ki zot finn tande. وأستغفر الله لي ولكم. Demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou mwa e pou zot. ولسائر المؤمنين. E pou tou bann krwayan. فاستغفروه. Demann li pardon. إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده. Tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala tousel. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Lape, benediksion lor selwi ki pena okenn mesaze apre li, amma ba'd. E answit, premie kestion ki nou bizin konsian, ser frer, ser, se ki sa non-mizilman ki res alantour de nou la, nou kapav pa pe pran li kont. Nou kapav pa pe dir li, me selman so regar lor nou pou li gagn le mesaz de Lislam. Mazin Soumama dan Masjid An-Nabawi. Li pa'nn demann bann la Lislam nanye li, me selman so lizie lor bann sahaba, kouma zot pe fer. Donk, letan nou get nou reaksion an piblik, dan nou lie de travay, nou pran li azordi, azordi. Ou rant travay, enn kretien dir ou kouma bonn fet. Hein? Bonn fet? Mo pa fer Holi mwa. Non, non, pa to fet zordi. Aster li pe al mazine, wi, 15em Shaban. Ou krwar li pou kone ou pa fer sa li? Li pou kone ou fer sa oubien ou pa fer sa? Li pa kone li. Be si to koumans dir li, to kone sa pa dan din. Li pou dir, "Be ki din sa? Mo swet enn bon kiksoz pou li. Get kouma li mem li pe maltret bann kouma li." Ou kapav fer li konpran din la kalite ena zistis aster? Get nou reaksion, sa ki nou prozekte andeor, frer. Mo pa dakor ar sa imam la, mo pa dakor ar twa, ok, mo met enn comment. Mo pa dakor ar twa, mo pa swiv twa. Ou'nn deza trouv enn Indou maltret so pandit? Ou'nn deza trouv enn kretien maltret so pret, so kardinal, so mozeo? Ou'nn deza trouve? Lway, li maltret li. To koumsa, ou'nn deza trouve? Kisannla ki ou trouve selman? Ki ou pe koz ou paz Facebook, oubien ou WhatsApp, mem ou WhatsApp, mem ou group WhatsApp, ou pe koz zis ou ki pe lir la? Ou kone ki apel screenshot anvwaye? Ki limaz Islam nou pe done, frer? Ki limaz Islam, kan bann la al trouve ki kalite nou feb, lerla ki zot atake. Parski parfwa nou dir bann kiksoz ki nou, be, ki bann la pou fer mwa? Bann la kapav pa fer twa la kot to lor minbar malin. Me sa frer ki, sa ser ki travay dan gouvernman la, al dimann li ki reperkision li gagne laba. Al demann li Ramzan rantre la, bann la fer li travay pli ot travay ki ena, fer li fatige. Ki ou krwar nou pa kone? Pa dir mwa ou pa kone ki ena inn fini met, hein, dan kelke minit pou aret li la. Me kouma to gagn wahi, twa? Nou osi nou kone. Me selman pou lemoman, nou pe amenn zot gete. Parski si DIP, komiser polis, pa pe kone, ali ki vre vinn dir sa, be nou pe donn twa linformasion la. Avan fer arestasion, inn fini met lor paz Facebook. Sa nivo la, vremem to pa gagn linformasion. Ok, mo pe donn twa li alor. Aksepte li. Ki to pou kapav fer aster? Nanye. Donk, konpran fwit la kot vini alor. Be letan nou kraz noumem, zot gagn febles la, wi, non? Zot gagn febles la, frer. Ou krwar zot pe gagn traka vremem pou prozekte fim la, pa prozekte fim la? Parski dan tou kominote, ena ki konpran, ena tet brile. Sa fim la rant avek bann ki tet brile, ki arive lerla? Zot krwar ar bann ki tet brile isi, ki arive lerla? Ou retourn lepok 68 lerla. Me selman enn kiksoz nou konvinki. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله أن يتم نوره ولو كره المشركون." Zot oule tengn lalimier Allah avek zot labous. Vedir fini sa din la. Kone depi ki lepok nou pe koze la? Zot oule fer sa zot. Allah pa pou les zot. Ibn Kathir rahimahullah dir nou lor sa ayat la. Li dir koumadir bann dimoun ki pe soufle pou tengn soley. Konpran sa bien. Li dir koumadir bann la pe soufle pou tengn soley. Donk, twa, donn ninport ki linformasion ki to oule, twa. Sa din la selman zame pou tengn. Parski sa se parol le sel Kreater ki ena. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa. O Allah, twa ki finn swazir sa din la, e to finn fer sa sel din la vinn enn fason pou nou. O Allah, fer nou konn so valer. Fer nou vreman met li an pratik. Fer nou propaz li atraver nou bann aksion. Fer nou travay an akordans de sa ki to finn ansegn nou ladan, de sa ki to profet inn ansegn nou ladan, afin ki nou pa donn enn move limaz de Lislam. O Allah, to lennmi konsernan to din ti deza ena depi lepok to profet, depi lepok to bann profet. Sa zame nou pou kapav fini zot. Me fer nou vreman gagn sa kouraz pou kontign defann to din dan ninport ki moman, ki profesion, ki plas ki nou ete, nou fer to shahada res prevalwar. Pa lakoz nou pei, pa lakoz nou masjid, pa lakoz group lekol de panse ki nou ete, me zis lakoz twa, o Allah, ek lakoz le profet Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قوموا لصلاتكم.